En Euro bat pendon buram man lagapor. Ya kasakramen bakuitam kaduan bat balong play. Kaburam hau kpa bat hau kun bat hau mensem bakuit. Ya kasakramen bakuitam. Buram hau kpa bat hau kun bat hau mensem bakuit. Kumbala long ba menengkong kum juminta bat barabo chunam la chunam. Amen. En Euro bat pendon buram man lagapor. Ya kasakramen bakuitam kaduan bat balong play. Kaburam hau kpa bat hau kun bat hau mensem bakuit. Kumbal kalong tamanong chunam barabo chunam la chunam. En Euro bat pendon buram man lagapor. Ya Sakramen bakui tam kaduan bat balong belay. Kaburam hau kpa bat hau kun bat hau mensim bakui. kumbal kalong tamanong chunam barabo chunam la chunam. Amen. Ko Jisu kajing et bam cukun ubalasat bat buri yala dia hapo une ukpu bat hangne me buri yala kajing long blay bat me tablup ya kajing bhabriu jongme mela kumne nangba mendup island ti telan yala dia bat bansa bangi ngiyaro bat pendan buram ya me ko Jisu ba mela pryang yangi banwan hakmat jongme klam danyau yaki pop jungi henry me kedup yangi me piam yangi hakashadam jongme ko Jisu ubadap da kajing singapsun ai ngiyaro yame ngipindan buram yame bat ngi mane yame ngisengo yame ko Jisu ba mela iet yangi hadu kata-kata melawan bansil spa yangi bat nupin im yangi kublai shibuan ke Jisu nakamenta kakenta kabamayan bat yaro berpindan beram ya kekerteng bat kanam jengme te menta tongin ya onglang ngisengo ime ke Jisu Ngisengo yame ko Jisu. ngiyaro ime ke Jisu Ngiyaro yame ko Jisu. ngiet ime ke Jisu Ngigit yame ko Jisu. ngipindan beram ime ke Jisu Ngipalon rom yame ko Jisu. ngiainam ime ke Jisu Ngainam yame ko Jisu. Kajubab ngis ngu yame ko Jisu. Ngisengo yame ko Jisu. Ngis ngu yame ko Jisu. Mela ai hangi yaw mensim bakui man i bat ban yero yame. Ngisengo yame ko Jisu. Ngis ngu yame ko Jisu belong unong ap lang brod bapha jongi. Ngisengo yame ko Jisu. Ngis ngu yame ko Jisu. Mela ket khu ya ke jing tre jing ta jongi. Ngisengo yame ko Jisu. Ngis ngu yame ko Jisu. Mela ket khu ya ke jing thung jing tep jongi. Ngisengo yame ko Jisu. Ngis ngu yame ko Jisu. Mela ai ya kinong yalam bashir hem hakabalang jongme. Ngisengo yame ko Jisu. Ngis ngu yame ko Jisu. Mela pen ne pen scam ya ke jing nge jongi. Ngisengo yame ko Jisu. Ngis ngu yame ko Jisu. Mela ai hangi ya ki henmen ki para jongi. Ngisengo yame ko Jisu. Haba paid ya ka jing tin shine jong me. Haba paid kham tam ya ka jing e jong me. Haba gine baro long gi sir ngiu jing shai jong me. Ho Jisu ngi mane ya me, ngi ro ya me, ngi pendon burom ya me. Tong ngi ro ya oblay da ne ka jing ruai ka ba ong haba paid ya ka jing tin shine ko jong me.
Hoi Jisu, kadau bang im hagan ke perthei, kalong ban mane yame, ban ai ke ngu kadam shame, mela ai yangi kerenyang, mel ai yangi kikti kikjat kikmat, barok shrenyang mela thau yangi, tang ban mane yame, mel ai yangi ke jingmut berkat, ban berkat tang yame, kiktin ban niro yame, kedenut ban sngeu yame. Hoi Jisu biit, kuble shibun ba mela ai ngi yakne kalat ka bakrepang, banduai na kabenta kibriu ha ka perthei barok kawai. Ka e ka bangidon kam e kalong ka jingduai. Jisu, kuble shibun memela don ringkat bat ngi, memela ai ngi yakne kalat bandon ringkat bat me, ban yu iya me. Hoi Jisu, mela ong ha ketin ke jong me, mela ong ha ki disciple ke jong me ong ba, pin yu iya nga, pim yu iya nga, henry sa shipang pin yu iya nga. Kemud ba unsa yap, hading kata unsa mipat, yin sa yu ibiang yu. Habang iperkat, kumno ngi laban yu iya ublay. Dagi kemat briu ke jong ngim laban yu iya u. Henry, dadangi pej pad yu ketin ke jong ublay, kabala ong ba. Ngandon ringkat bat pi, hado bakut ke perthei, had bawai ke perthei. Tiladangi perkat bnia, kumno ke ketin ublay, ke ong ba undon bat ngi, hado bawai nak ke perthei. Henry ngim yu iya u, dagi kemat ke jongi pleng-pleng. Henry Jisu biit, medon hang ne, hakadur ukupu. Dakadaw, melak ban promise yangi, melak ban kulari ngi ba mendon ringkat bat ngi. Melak proof ru, shibun ki proof. Ki bang yu i, tanghang nation, ba iwe i sister, na Tamil Nadu, leyo ya ka stigmata. Haswa bengin rung, Portland, iyo iba, ujusula le biang ya kampalau, luka ban proof, ba pej ngadon ringkat bat pi. Hoi Jisu bi kuble shibun, kuble shibun, kuble shibun, ba mela ayengi, ba mela don ringkat bat ngi. For your faithfulness, we thank you, Lord. Kuble shibun Jisu bi Bamela ki jingkolar jong me, bamela yang scam ha ki jingkolar ki jong me, amde tang ki kitin, Henry mela pen i yangi, bengin laban yu i, di kampala ki babun ki jong me. Te Jisu bi kumba ngidon ringkat bat me, mark mat, ngawan ra shi me Jisu nagbenta, ki jing temu baper ki ba, ki khun jong me, kidon kam yame, kam tam Jisu bi nga duwai kerpang nagbenta ikong damaris lipon. Badi kiyeng kasem ko jong i, kam tam nagbenta iba andranis hojon. Ba me Jisu metip idon hakono kalenti menta. Te Jisu bi ai kata ka mensim briu. Ai ba umensim jong men rung hapo ka dunut jong u kna ba untip ki e ka babha, kna ba un kala ka bamud, bat un ban pai pat shakalanti ka babha. Ngandwai kripang na ka benta ikhun jong ikong happy banri pawa. Ba in yo no ya ka jingkoi jingkhia ka papura kam tam ba in yo ba in light no anak kena kecing pang jerho. Jisu bi ngiduai kerpang ro nak benta ke ying kesem jong ikong klari khar kongor. Badamata nak benta ime jong ikong belin. Ba in yo ya kecing ko jingkhia ha kecing long temen ke jong i. Ngiduai kerpang nak benta
ishida ba in sa late paino siya ka jakat Trai jong i ba ublay undon ringkat bat i haklenti ka singking ka jong i kena ba in poisuk siya ka jakat Trai ka jong i ngaduway kerpang ay kabenta i Rachel karmujay ba kabenta gikun gikti ka jong i ba kendon hapadeng ka jingkway jingkhia ban gisang nguru jisubi i nakabenta ikun jong i Minit iba yo yak result kababha ilapas bha dua gerpang na kabenta ibanet nakabenta ibanet badi karol bakin yo yak jingkwa jingkhia ni dua gerpang na kabenta kajing temu babha gajong i Clarice kurba nagbenta gaying kasem jong ikong pinsuk lang pataw. Ya IT siya medyo subi nagbenta ikong bantilin nong ra. Ban yo ya kajing ko jingkia hagajing long armet ka jong i. Duwairo nagbenta ipadar nagbenta ikun jong i kong Ana Mary ibalapas baha. Jisubi ngi duwai gerpang nagbenta i Melbourne ba in Kalano yakajing im jong i tuyadai i Jisuna kane ka perthei ka basniu yarab i ba khnang ba in la ban decide hakano kalanti ka babha ai ba umansim bu jong me empasiu hakadunur ko jong i khnang ba in la ban tib ya ka babha ba ka basniu khnang ba in la ban yo ka takabor ban yait haklanti ka babha da kajing yarab ko jong me Ngaduway kerpang ay nagbenta ikong Rosa bat kaying kasem ko jong i bat kamtame nagbenta ipa jong i iba Dominic Kartamau ba inyo ya kajingkot kajingkia kapapura bat kamtame ngaduway nagbenta kajingkot jingkia jong iba suk kongbu bat ngiduway kerpang ay nagbenta ikong sianti maring ba inyo ya kamet kapat kabakoit kabakia kamtam kadba idang pengkre na kapenta ka exam ba ublay undon ringkat bat i ban IE ya kata ka memory power ka baklain kana ba inla ban concentrate well ban laban to bahaya ka exam but ngiduway ro na kapenta ikong pensuk lang ring tiam ba inyo ya ka jingko jingkia bat na kapenta gikun jong iro Teji subiit kta yaki daga kti ka bas ai ko jong me kta yaki daga kti ka bas bun ko jong me pa daga kti ka bi ko jong me kta yaki Dagati
Kublai shibun Jisu biit. Nakabenta kajing pas bha jong irida Risha. Bad I Valentina. Kibala pas bha ya ka class 10 result. Bad ya ka class 11 result. Ngiru ngi duai kerpang nakabenta is Simon. Ibadon hakajing shitom. Kamtam katistom kabadon hakakli. Te Jisu biit. Tang mamehi medei u doktor bakraw tam. Ketai I ku Jisu biit. Kenapa nyo ya kata kajing koi kajing kia kabapura. Duwayo nakabenta gajing kasem jong I Thomas Kars Imli. Badi I Susana Karjana. Nakabenta gajing singangu. Nakabenta gajing IA gajing kerku kabamela tese ha gajing kasem jong ikong malicious simyong. Bad Ngiduai gerpang nakabenta kajing kasem bad kajing ko jing kia ha kajing jong ikong Candida dekar. Mengiai ti hame ko Jisu nakabenta iwan tay bok lingdo. Baila ban yai ne hagajing temu ban long lingdo kajong I. Ngiduai nakabenta kapertay barok kawe. Kamtam hapo kari kajong I. Kenapa ngilaban ai kangu kadem ngilaban duai ban pirat. Tagat mensim kabakului. Te Jisu biit ipai shame ai ngi kata kabor banyasha. Ai ngi kata kabor kabaklan. Ai ngi kata kabor bangin klan hakajingait. Ladadon hakono ladadon bapinwid yang ngiru ngin yang scam hame namar mede utlong du ujongi. Jisu biit iduai nakabenta gini kijing temu kibabha kiba kikun jome kila IT shame kurkuye ki ko Jisu biit. Tungini IT ha ublay nakabenta kine baro nakabangiruwai shidakot bat koros. Ha u Jisu nga IT Lord da chinspun ha u nga ai ya u nga
Maria